Asa Marieta ankoro ku Doris Kerbo Mongare. Doris ingo koraneri shirika rikoro kunga Serious Growers Association CGA toko partner n'abantu bapea. Doris ingo korega asibuna agribusiness coordinator ase Kisii and Nyamira counties. Organization yeito nige ko erimisha baremi igoro yoboremi obuya na gotumia marioga aramaya akorwa ase company ekoro kupea. Pia naende twasomia baremi about the current technology gocha irinda baremi banyare ko baba okoro boremi bwabo buya irinda banyare ko baba konyora masao aramaya. Buna bono ntwa ekambase company ya pia ntwa rete help ekorogunga farm rice ere online eyoko enda buno moremi kwanye install wasoime erinde yako obo seme igoro ya unakyo bwana teko remoso mugondo naende ase abamoroche gaba korokunga spray service providers nigo toboko ba training na kibabwa na teko tumia marioga abamogo na kibabwa na teko spray na kibabwa na teko protect ekiagere twanyorete nga omore mikerachire ya agrovet yogore eriogorire very effective but itamaiti buna akoritumia through this trainings tokoba abanigo bare well informed bamaite na kibago tumia marioga ayu na kibabwa nte konya pima bia erindo omore mitakonyara ko basara na ende amarioga aritakonyara go itako mu affect omoberoye naende apart from I want to train etia abantu bakorokunga the FSCs farmer service centers abana abantu very well informed about the pear products bakwenda basomya ambare mibande ari ase chifir ebinyoro byabo erinde abaremi banyore obo semye igoro na kibabwene to korebyo kokorobore myobya erinde to serio botaka korwa ase chinka cheito mbyamana bune organization ne tokoshirikiana n'abantu bapea nko batore unabona mwise korigere twabaire gloves twabaire the face mask twabaire na the goggles ekibago chikonyara ko babakoraki bagotumia asa Marieta ngoro ku Barnabas Barare Moseki njeniga ngokora ne company ku Beya East Africa. Beya East Africa ne company ego deal ne bintu bya mugondo etokorosi na konia chimbegu chia mugondo na marioga mugondo ntobwata aina mingi ya mariogo. For example nimbwate riogo mbwate koboka rikoro ku round up 360k echine chinga kichingia chia baremi bago prepare migondo yabo so that basimeke enga kiye gusimeka nko advice tora baremi batumia round up ne riogo riko tikorema instead yo gutumeka obokombe kikwa siare round up nabo kunyara gusimeke bituma byao gose chingende cyago aso mugondo ri gwasiara nekyo gutumeka round up yembwate koboko nigo gupimege pimo kya 200 ml ase 20 liters ya mache nainde na mache ali obwente gutumia niga bwente ko masafi ikoba nombu ya sana sabaremiko kwangaziera mache ali bagotumia ase ugopime round up nainde ntobwata mariogande aina mingi ntobwata mariogo yo korenda ebintu buna chingende asenga ke yobokendu ntobwata mariogo akorukwa fungicides nainde fungicide buna tobwata buna Beya nige korukwa infinito ne riogo ryo korenda nago kobwenya ekeros megete chingende chago mugondo ntobwata amarwaira yakorukwa blight na some powdery mildew ase chingende igombo ya gotumia infinito na kyo gotumia omoremie toko advice otumie 35 mils ase 20 liters ya mache infinito ne ryo go spray once tori go chikoirorera erire very systemic igobono mbia korinyora ase chiduka chionspi chire angenaye Kisii ntobwata marioga ino agotoka ari Josemo gose Enokem Agrovet ntobwata marioga ande yebichuni ntobwata iriogo rikuru ku Desis abaremi bari mosimegete chingeni mugondo teri rasma oganya chiwiki bere chiere arafu oanse kwa chingeni chao chinyeni nabo kwa after matukata tekera gwa akire riogo ntobwata riogo rikuru ku Desis na Desis ne riogo rigwitakira ina yegechuni obororo pakeke monyo ntobwata riogo pima 202.5 ml yani egepime gesinini ase 20 liters ya mache
ntobwate amario gande ntobwate ayanda kurukutanda tanda ntobwate kemonyo kerige gochanda baremi be ching'ende ntobwate riogo eri notire nokorinyora ase kiduka nakio koripima 10 mils ase 20 liters ya mache ngwa kambi yamo esa twasemirie aba bari magayane abai bakoruku spray service providers tuwa partner ntubuna beya tuka partner na CGA kufundisha aba bari magaito so that bakonya baremi ali ase binyoro twabaire protective gears nebintu binde nobosemi obu bagochiko konyara kwa abaremi bari binyoro gatialia bono nigo toko akambia mono ende abaremi bari bategete obosemi bonde bwensi na omogotara gose mwato rigia gose through these service providers na omokonyora obomanyi igoro yoboremi obuya toseria enchara. Asante. In conclusion, Tuandango te awalenga roundup nebwate sa side effect ya sirira ba erio abalemi maybe. Usianga irrigation jesuko sote eventually ro nandinga ki babwendoka. Ya yo buno borimo esauri roundup tebwati effect yo ende yons pine banensi nini aseliraba aseki esauri roundup ki yakuniriroba ekobabosa ego disintegrate igobono roundup teri gosaliraba iraba na ende ku encourage tore minimum tillage igobono aso ku encourage minimum tillage the roundup turbo ama 360k is the best aso ku encourage minimum tillage igobono allegation echons pia bantu babwate igoro ye roundup ati bunango saliere liroba obuno bolimo gento bune kinke iyo. Asante. Omurigereria oyo Minto TV etwachirega iga muna SSPs spray service providers twanyago batokorentwa na company ya CGA ile partnership na Pear company bakonia mariogo etwachirega iga rero kumanya chi brand chiripe ebwate na ndinga kitokobota ketwa tumeka amarioga yeka tokotwaka sebi mali byaito abade mia banke ebakogenda kagari banyoronde bwensi heoka omwone riogo tali koligera lindi riogo lia rosetiwe tamata kiriogo agotumeke late na kitwacha igarera muna SSPs twegeriwe tumanye twira na gocheke nyoro tunyago batoko batebi nganki batakere gotumeke riogo na ningi batakere konyora marioga ramaya muna company ya Pear yenye bage kolenta amarioga amange mariogo naro akolema mugondo amariogo naro akuvuga mugondo na mariogo naro ragwe itebichuni ao bono mune company mune bukorutwa chagete 2017 muna SSPs wajego bago twegeri botambe na gotosemia muna tukonyaga batokorenda abalimi baito tibanyago bakonyora mario amaroira ao patali gotumeka chi protective gears muna bono neta keiro muremi anyako bagakonyora chibuguti chia chingia muna kota kirabeke overall yae ata kirabeke chi crops chiae abeke birore abeke mask na anda tubo motwa ebuya atarachiko bagako kago siarira eriogo muna bono neta kera kago beka chibuto ko beka chibuti gwasomeka yo para go chime chibutime beke buti ora nte obarere stasiko ende nyako bage eriogo kaligo itekase yo para go chisiko die itekalia gana siko yali kwanda sokogoro na shi crops boy ga karo ko beka muno muremi make sure nga obarere karo kwanye bekire gweta ime ye crops ya itakorusiko ya okwende aforo yeta isiko ye crop ikero ni kesi yakara wochi kosiare kwenda lyo liko itekandi eta ime liete ko yaboli ko chaisiko igotonya ko batoko basabanga abali mibonsi Pear ne bwate mariogo ao ebe ne bituma otate ko buruga ebe ne jingendo take ko buruga ebe ne mesio take ko buruga kole makeregento na ebichuni ao abali mimbaro bago simeka matunda ao wasimeka chinyanya tumeka si watermelon na binte binge nyako bagogotara asiduka chiri chimanyire elindo nyako bagokokora eliogo lyago lesegia ocha gotumeka ndo nyako nyora gokonyora masapata maya tocha gotaba nganga ona ligwe eliogo ngasiara ndinkonyeti elindo nyako batokorenda chibe chito na tobe ko bole mibwaito bobo egete kyomo gonga ese Kenya kena gitogotamerete tonyore ndaga nyako batokoragira mbiamono asamareta mo oyo kwana ni gonkorkulame kinyangena Lame kinyangena niga korwa Sekise County korwa sub county ya Machoke Borabu ana maiga kisi niko tuachiche training itwacha go training na abantu ba CGA in partnership with Bayer. As you can see we are branded na Bayer tuacha go train igoro ya mangana yoko safe use ya roundups na herbicides insecticides to are very trained
twamanyire ng'aki togotumeka chia websites chiaito as chinka na njoyo ngokwana ni gaunde SSP eyo minute service provider oyo rengo wake nencha bari minka gari na kuba enlighten mna na konye tunenche komanya igoro ya waka marioga yega in partnership na CGA na Beya twabere trained as a Kisii County SSP torabanto 50 abo abare togo kora mangana spray ekero montaga nitwakeru eriogo tokoenda twatumeka waka mariogo twasomi unga kitoko manya mangana dosage ekero togotumeka marioga ito twasoma mangana expiry twama we protect erinda marioga aritagoto ikera atoumiza ase emebere yaito muna bono ntobwenete we protect nechi kwende chi gloves twabeka chi apron twabeka chi gumboots twabeka ebirore nechi masks ayonsi etoko yakora seng'encho ng'a twerende amarioga aritatonyora intatia toumize erinde na intwe afya yaito yabengia keri twarenda mogondo getokonye nande gento kende nagocha komanya nana ki company yega ya CGA yatokonyera mono kumanya ku identify amarioga are genuine na are chi counterfeits baretire yapwende ku farm rice yagerire tokomanya igoro ya marioga are genuine intatia marioga yega gokote yo muremi omanye riogo re genuine rikoreta results chire chingia nantu a training ng'aki tokoeresera omuremi omanye riogo ng'aki akoriaka intachiareta results chire chingia tagwake riogo overdose goso underdose we expect good results ebina bie binte bire twegeire ne binde binge